Guess, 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 guess. Kes ma olen? Ma lihtsalt ei mäleta. Kes ma olen? Aru ei saa. Laulus sünget laulab, kes? Kui sul on kuus pead, siis aru ei saa, mis? Kes ma olen? Kes ma olen? Mu nimi võiks olla Karoliina või olla võiks see Kalvin. Ma ei tunne end ära, ei tea, kas olen valmis. Ma olen valmis. Kes ma olen? On õigus teada, kes ma olen. Sõbraks või vaenlaseks pead sa. Mul on nii palju tunnuseid, see ühelda raske on. Oma eesnime ei tea, kuid nägusid mul on must miljon. Kes ma olen? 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 Hallo? Hallo? Kellega ma räägin? Ma ei tea.